Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January ni 11 zarhpi ni a voikhatnak Baibal relnak Isaiah a ngan 42 a hme pakhat in pali paruk in pasarih tiang. A biatlangpi Bawipa sal. Bawipa nih aa thawh i, Hika sal hi ka dawmtlaimi ka sal a si. Ka thim i a cung i ka lung a tlingmi a si. Amah cu ka ṭhawnnak in ka kahter i miphun vialte cungah dinnak a tlunter lai. A au a khuang lai lo, zatlang lam ah thang urmar in biachimnak a tuah lai lo. A der tawnmi cungah khan nem tein a um lai i bawmtu a ngei lomi kha a zaangfah hna lai. A hmunmi dinnak kha mi vialte cungah a tlunter lai. A lung a dong lai lo, a tha zong a chia lai lo. Vawlei cungah dinnak kha a hmunter lai. Lamhlat pipi i a ummi ram nih a cawnpiaknak kha ngan ngan in an ngak ko, a ti. Vawlei cungah hin dinnak a len nakhnga Bawipa nih nangmah cu kan kawh i ṭhawnnak kan pek. Nangmah thawngin miphun kip he biakamnak ka ser lai i nangmah thawngin miphun kip sinah ceunak ka tlunter lai. Mitcaw cu an mit hna auter hna lai i a hmuimi thonginn chungah a ṭhumi cu na luatter hna lai. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal relnak Lamkaltu a ngan pahra, a hme 34 in 38 tiang. A biatlangpi Cornelius inn ah Peter. Peter nih cun aa thawh i, Atu cu Pathian nih mi vialte kha aa ruang tein a zoh hna ti kha kan hngalh. Mi zei miphun chungmi hmanh a si ah amah a ṭihmi paoh le dinnak a tuahmi paoh cu a cohlan hna. Mi vialte Bawipa a simi Jesuh Khrih thawngin Pathian nih remnak thawngṭha Israel mi a pek hna cu nan hngalh. Johan nih tipilnak kong a chim hnuah khan Galilee in i thawk in Israel ram dihlak ah thil lianngan a hung ummi kong kha nan hngalh fawn. Cu thil lianngan cu zeitindah Pathian nih Nazareth khuami Jesuh kha Thiang Thlarau le ṭhawnnak a toih i Pathian nih a ummi caah zeitindah khuazakip ah aa cawh i khuachia ṭhawnnak tangah a ummi vialte a damter hna kha a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan pathum, a hme 33 in 17 tiang. A biatlangpi Jesuh tipil innak. Cu caan ah cun Jesuh cu Galilee ram in Jordan tiva ah khan Johan sin i tipil in awkah a va kal. Sihmanhsehlaw Johan nih cun a rak al i, Keimah pei nangmah nih tipil pek awk ka si cu. Ka sin i nangmah lehtuk na rat tiah a rak ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun, Atu cu hitihin si ko seh, Pathian nih tuah awk a si a timi paoh cu i tuah ko seh tiah a leh. Cucaah Johan cu a hna a tla ve. Tipilnak a in dih cangka cun Jesuh cu ti chung cun a chuak. Van kha aa hung i Pathian Thlarau cu ṭhuro bantukin a rung zuan i a cung i a fuh kha a hmu. Cun vancung in aw pakhat a rung thang i, Amah hi ka dawtmi ka Fapa a si, amah cungah hin ka lung a tling, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan ahcun Bawi Jesuh tipil innak puai i kan relmi Baibal hna chungin thlarau thazaang i hrawmṭi hna u sih. Dawtmi u le nau nulepa hna, nihin ahcun Pope Francis i Bawipa tipil innak kong he pehtlai in a chimmi kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Nihin liturgy thawngṭha nih Jesuh i mipi nunnak aa thawknak hmun kha a kan hmuhsak. Pathian Fapa le Messiah a simi amah cu tipil petu Johan sinah tipil in awkah Jordan tiva kam ah a kal. Kum 30 hrawng aa thupmi a nunnak ah Jesuh nih khuaruahhar thil tuahnak in siseh, cawnpiak awkah stage cung kai in siseh, amah le amah aa langhter lo. Amah cu Johan sinin tipilnak a ing dingmi hna he a dir. Nihin liturgical hla nih mipi cu thlarau lawng le ke lawng in tipil in awkah toidornak he a kal tiah a ti. Hihi thlarau le ke lawng hi lungput dawh a si. Cun Jesuh nih misual kan tonmi harnak kha a kan hrawmpi ve. Kanmah lei ah a rung ṭum. Tiva chungah a rung ṭum. Cun cu caan te ah cun minung tuanbia ah hliamhma a tuarmi chungah a damter hna nakhnga kan ti chungah aa hnim. Cun kanmah he kan lakah aa hnim. Kan cungin a hung kai lo. Mipi bantukin thlarau taklawng in ke lawngin kan lei ah a rung ṭum. Amah tein a ra lo, thimciami tinvo sung phu he zong a ra lo. Amah cu mipi ta a si caah toidornak a ngeimi hna he tipil in awkah amah tein a ra. A biapimi pakhat kha ruat hna u sih. Jesuh nih tipil a innak caan ah Cathiang nih thla a cam, Luka ngan pathum a hme 21, tiah a ti. Hihi kan ruah awk a ṭha ngaingai. Jesuh nih thla a cam a ti, asinain zeicah a cam? Bawipa Pathian Fapa amah nih kanmah bantukin thla a cam ve maw? A cam hrimhrim ko. Thawngṭha cauk nih voi tampi a chim. Thlacamnak ah caan tampi a hmang a ti. Nifatin a hramthawk ah a caan ah zan ah a biapimi biakhiahnak a tuah hlanah thla a cam. A thlacamnak cu biaruahnak le a Pa he pehtlaihnak a si. Cuticun nihin thawngṭha ah Jesuh nunnak ah caan hnih kan hmuh khawh. Khatlei ah Jordan ti chungah kanmah leikam ah a rung ṭum. Khatlei ah a mit le a lungthin a caw i a Pa sinah thla a cam. Kan caah cawnnak nganpi a si. Kan dihlak in nunnak harnak le thil sining a harmi tampi ah kan i hnim. A harmi caan le kan lung a donghtertu thimnak hna kha ton awkah auh kan si. Asinain ral kan si duh lo ahcun zeizong vialte kha cunglei ah kan cawi dih a hau. Cun hihi thlacamnak nih a tuahmi taktak cu a si. Luatnak lam a si lo. Thlacamnak cu khuaruahhar thil tuahnak asiloah cinkenmi hla hna chim ṭhannak a si lo. Thlacamnak cu Pathian kha kan cungah cawlcangh khawhnak lam kan senh. A har bikmi thil sining hmanh ah a kan chimh duhmi hngalhthiam khawhnak lam a si. Thlacamnak cu hmailei kal khawhnak thazaang ngeih kha a si. Mi tampi nih an kal kho ti lo tiah an ruah i Bawipa pehzulh khawhnak thazaang ka pe ko tiah thla an cam. Kannih zong nih a caan ah hi thil hi kan tuah ve tawn. Thlacamnak nih a kan bawmh, zeicahtiah Pathian he a kan fonhter. Amah he tonnak lam a kan onh. A si ko, thlacamnak cu Bawipa sinah kan lungthin a kan onhtu tawhfung a si. Pathian he biaruahnak a si. A bia ngaih a si. Biaknak a si. Dai tein um le kan tonmi thil kha a sinah chiah kha a si. Cun a caan ahcun Job bantukin amah he ṭahpi ve. A caan ahcun amah he a thli a chuah ve. Job bantukin au ṭap ve. Amah cu pa a si caah amah nih ṭha tein a hngalhthiam. Kan cungah a thin a hung bel lo. Thlacamnak. Nihin thawngṭha chungin muisam dawh hman dingah van kha a hun a ti. A hme 21. Thlacamnak nih van a hun. Nunnak ah oxygen a kan pek. Nunnak harnak lakah thlithiang a kan thawhter i thil kha a kau deuhmi hmuhnak in a kan hmuhter. A cunglei ah Jordan tiva kam i Jesuh i hmuhtonnak bantuk ngeih khawhnak a kan pek. Pa i dawtmi fale bantukin a kan umter. Thla kan cam tikah Pa nih kannih zong thawngṭha chung i Jesuh sinah a chim bantukin nanmah cu ka dawtmi ka fa nan si. A hme 22 a kan ti. Pathian fa sinak cu tipil kan in ni in aa thawk. Cu nih cun Khrih chungah a kan hnim i Pathian miphun chungtel kan si bantukin Pa dawtmi fa kan hung si. Tipil kan in ni hi philh hna hlah u sih. Atu ah pakhat cio kan hal hna a si ahcun tipil nan in ni cu zeitik ah dah a si? Nan lak i cheukhat nih cun nan i cinken lo men lai. Hihi thil dawh ngai a si. Tipil nan in ni kha philh lo. Zeicahtiah cucu kan hrinṭhannak a si. Jesuh he Pathian fa kan sinak caan a si. Cun inn na kir tikah na hngalh lo ahcun na nu, na pa, na pi asiloah na pu kha hitihin hal hna: Zeitik ah dah tipil ka in? Cun cu ni cu lawmhpi awkah philh hlah. Bawipa sinah lawmhnak chim. Cun nihin hi caan ah hin kanmah le kanmah i hal hna u sih. Zeitindah ka thlacamnak a kal? Ka ziaza ruangah maw thla ka cam? Duh loin thla ka cam maw? Formula timhciami chim sawsawh in maw? Asiloah thlacamnak cu Pathian he i tonnak a si maw? Kei misual cu Pathian mi hna sinah ka um zungzal. Keimah lawng ka si bal lo. Pathian he naihniam tein ka um maw? Amah he biaruahnak ka ngei maw? A bia ka ngai maw? Ti kha ruat ṭhan hna u sih. Nifatin kan tuahmi thil tampi lakah thlacam hi daithlang hlah u sih. Cucaah caan pe hna u sih. Voi tampi chim lengmang dingin auhnak tawite hmang hna u sih. Nifatin in van a hungtu thlacamnak thawngṭha kha rel hna u sih. Thingkung a ṭhannak dingah va nih a rungrul an ei. Cu hnu lawngah tuhmawng ṭhaṭha a chuak. Thingkung loin minung hi kan nung kho lo ti theih in ramchia le va chaichai hmang ti hna hlah u sih. Pathian nih zei thil paoh hi sullam ngei in a serpi hi thil hlah u sih. Kan ram kan ser lai kan ti lio ah ram a chiatchuahtu si hlah u sih. Lunglennak he ram le miphun ca ṭuan rel ṭi u sih. Lairam hi tu in kan dawt lo cun miphun dang nih duh paoh in lalnak si lai phang u, atu in kan lungfim seh. Hrilhniang hna cu he kan pom, ka fa kan dawt tuk kan ti. Siseh bang puah in dai na mu hna kan hman. Hruden in para kan thlai, nga si hna kan paihmi hi ka fa kan dawt ti chim ngam ding a si hnga maw? Hmailei ahcun nan sinak paoh rak si u ti he aa lo nan ruat bal maw? Kan fale hna kan dawt hna ahcun thil ṭha lo tuah cu ngai cang u sih. Pupa chan ah kha tluk hring vialte kan Lairam te kha nihin hmanh ah hi tluk a si cang. Nehemiah nun Laimi nih cawng in sersiam u sih, kan ram hi ning hno cang seh. Pawngkam kilvennak kong le khualmi ram ngeih cio ding ah hi tluk kan chim, hi tluk kan aupi lio ah cheukhat cu lo kan vah i kan duah kan mawh ve rih lo. Nihin in cun kakip in NGO hna nih an kan bawmh lio ah hin khua le ram caah rian ṭha chuah i zuam cio u sih. Ṭhialmi lo tuah cu kan ngol cang lai, a hmunmi lo in ṭan kan la lai. Saṭil thlah sawhsawh lo in zuat in nun ṭha kan ser lai. Tisik an hnah le thingthei tampi kan cin lai i tu hnu hmailei cun maw Lairam nuam Eden thar kan ti cang lai. Khrihfa nunnak lamthluan. Hlanlio i biaknak karhter rianṭuantu hna cu ramleng ramsing uknak peng lei ah pumpek in an rak kal. Khi ukchung peng hna ah a ummi mising hna i an holh le nunphung hna kha dikthliar hlathlai in an rak cawn. Thinlung teirial le teimak in fakpi in an rak i zuam. Mah ukchung peng le ram chungah a ummi mi tampi hna kha bawmhchanh khawh ding a herh lai an timi ngandamnak fimnak, thlaici cin ning fimnak, saṭil zuatkhalhnak fimnak hna kha an rak cawn cia cang. Biakinn ah phungchim pah in ngandamnak fimnak kong zong an chimh chih hna. Ramleng biaknak karhter ding caah a kakip in tling cikcek ding timhtuahnak an rak ngei hna. Khuate hna ah a kenkip in an i chawh pah in thianhlimnak kong kha cawnpiak buin ruahnak an cheuh hna. Khi bantukin zeizong ah dawtnak kha hmaifonter in biaknak an rak karhter. Voikhat ah lothlopa pakhat cu lo a kalnak ah hling nih a rak chunh i a hma cu a ngan ngaingai. A kepha chungah thukpi in a pil caah hling chunhnak hma nih a runh i aa zawt phah. Khi chan lio ah khuate mi hna nih sizung sikhan hna bochan awk an rak thei lo. Kan bochan lai an ti tik zongah khuapi lei kal a hauh caah an si kho lo. Cu tikah khuate lawngah an theih balmi ningcang in an rak i thlop. Cu a hma cu biaknak karhtertu siangbawi pakhat nih a rak thloppiak. Asinain khi bantuk hma phun thlop cu a fawi lo. A hma a thuk biknak tiang sithuh sironh ding cu a har. A hma kha a ṭawlpiak zongah a chung tiang ṭawl ding cu i ralrin ngai a hau. Cuti a si lo ahcun lenglei hmakua a pit lai i hmachung a sem lai i vanchiat ahcun a nunnak hmanh ṭihnung a si kha siangbawipa nih ṭha tein a theih. Cuticun a kephak in a fengbo tiang tisa tilum ah cia in ka thianh lai ti zongah cuaihrai nganpi a herh cang. Annih chan ah khi bantuk hrai cu khoika hmanh ah hmuh khawh a rak si lo. Cu tikah siangbawipa cu amah cabuai tang i a hmanmi cuaihrai chungah tisa a rawn i a ke kha ciah ding a timhtuah. Lothlopa cu a lau, zeicahtiah siangbawipa nih a hman liomi cuaihrai chung a ke chiah ding cu a ngamh hrimhrim lo. Siangbawipa nih, Na kut naa ṭawl zongah na ke naa ṭawl zongah ti he vun ṭawl ṭhan ahcun an thiang ṭhan ko si lo mei? A har lo. A biapimi cu na ke hmachung i nawncek bantuk a hnai a chuah kha a biapi. Ralṭha tein ciah ko tiah voi tampi a lemsawi hnuah ngamh lo buin a ke kha tisa ah a ciah i a hma cu a rak dam. Hi thil sining kan zoh tikah biaknak karhter siangbawi hna i dawtnak an ngeih ning hi zeitluk in dah a ngan ti kha kan hmuh. Cu pinah India ram dihlak kha dawtnak huham in khuhchilh in a rak ukmi Mother Teresa zong kan theih cio ko lai. Mother Teresa pumpak kha chim lo, amah i a ngan tukmi zaangfahnak rian ah rianṭuan ve in a nunnak kha biaknak rikhiah chungah aa pe chanmi sister no hna hmanh nih an i zohchunh ding a dih kho lo. Mother Teresa a thih tikah kum upa, patar pitar thawk in ngakchia tiang an rak ṭap. A ruak vui lio ah ram hruaitu president hna thawk in halvak tiang, phun sangmi hna thawk in phun niam michia tiang, mirum hna thawk in misifak tiang nih upatnak an rak pek. Khrihfa biaknak khat le khat chim lo, Buddhist, Muslim le Islam hna zong nih an biaknak phung ning cio in thlacampiaknak an rak tuah. A thianghlim i a nganmi dawtnak cu ramri a ngei lo, vawlei ah a karh khawh ti kha a fianter. Tuchan ah teihpan fimnak i thilri muisam hmuhnak hna kha a thuatthuat than in aupinak ruangah biaknak lei thinlung khumhnak a ziam bantukin a um. Cucaah kannih Catholic Khrihfa hna caah Zarhpe ni fate biakinn kal, thlacamnak hlasak menmen in Pathian thluachuah ka hmu lai tiah na ruat maw? Hlanlio ah Khrihfa thil timi paralṭha hna cu nu le pa, rualchan cingla he aa hlatnak ramleng ramdang tiang an rak kal i muihnak kha an rak ceuter. Hnokcen cunnak kha an rak fianter. Nihin Khrihfa hna cu mah pumpak hrimhrim rithaisii sii tawnghtham lonak menmen in ṭuanvo ka tlinh tiah na ruat maw? Phekah lo men in Pathian thluachuah naa ruahchan maw? Lamhlat ramleng ramdang cu chim lo, mah chuahkehnak vawlei kha upat in a hram santer ding zeitluk tiang in na tuahpiak. Na nu le na pa na rualchan na cingla, Hawikom hna he pehtlai in Pathian bia nawlbia a pemi ṭuanvo hna kha zeitluk tiang na phorh i na lim cang tiin a nung liomi Khrihfa kan nunnak lamthluan kha zohfel ṭhan hna u sih. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.